Ro bat ka shuru kuri mai. Ro shuru karega bat ka ne. और आज का है chicken leg piece और chicken head, two chicken wing, और liver, जंगल और बाहर का वो, वास्तव में सुन। First bite. Bah, bah. Leg piece shuru kuri mo. Mangso ka tam de tu, wow, kobo lage ru, itu pata kam ka tam de, matlab, pehla taste to alag ase na. Bamboo shoot. पूरा पानी गिरने वाला हुआ से, तो आप लोग उसको तो ignore कर देना। Taila head. Taste lai si de. जंगल में खाना खाने का और घर में खाने का अलग है, बहुत अलग है। Chicken liver. आज तो सब्जी बहुत अच्छा लगा, फिर खाना लिया। Leg piece to kotong kuru kuru. आज का तो ये यहाँ में कंप्लीट कर लेगा और दूसरा दिन पे दूसरा वीडियो लाएगा। ठीक है, thank you. सब बंधु के बेसी thank you. ठीक है, aru next video te aru log pabo. Sob manu thank you.